Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи ентешсене пулӑшасси кашнин тивӗҫӗ. Фронтпа тыл пӗр чӑмӑр пулсан кӑна тӑшмана аркатма пулать. Ҫакна асра тытса Чӑваш Енрен гуманитари пулӑшӑвне тӑтӑшах ӑсатаҫҫӗ. Пӗрле фондпа Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ тӗреве Луганск тӑрӑхӗнчи икӗ госпитале ҫитернӗ. Муниципаллӑ округсем те ку ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Ҫатракасси территори пайӗн пуҫлӑхӗ Надежда Никитина гуманитари пулӑшӑвне йӗркелекенсенчен пӗри. Тӗреве вӗсем хӑйсемех ҫитерсе параҫҫӗ. Ӑна хатӗрлеме тӑрӑхра пурӑнакансем пурте хутшӑнаҫҫӗ. Тумтирпе, хатӗр-хӗтӗрпе, кирлӗ япаласене туянма укҫа-тенкӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пурте курӑнмалла мар тӑвакан хатӗрсем ҫыхаҫҫӗ. Надежда Геннадьевна ентешсем патне 5 хут тӗревпе ҫитнӗ. Александр Пушкин водительпе вӗсем миҫе ҫухрӑм парӑнтарман-ши? Александр Александрович Пушкина питӗ пысӑк тав. Вӑл хӑйӗн ҫулӗсене пӑхмасӑрах манпа пӗрле ҫула тухма килӗшрӗ. Вара эпир иксӗмӗр тухса кайрӑмӑр. Чӑнах та ӗнтӗ пӗрремӗш мӗншӗн йывӑр пулчӗ, эпир кайса курман, пӗлместпӗр ҫул-йӗрне. Кӗсье телефонӗнчи карттӑпа усӑ курса икӗ хастар Крым кӗперӗ урлӑ каҫса ҫурутрава ҫитеҫҫӗ. Ҫыхӑну татӑлнӑ хыҫҫӑн вӗсем ӑҫта каймаллине те пӗлмен. Ҫапах та пӗтӗм йывӑрлӑха парӑнтарса вӗсем ентешсем патне ҫитеҫҫӗ. Чун туртӑмӗ тесен тӗрӗсрех пуль. Ҫав чун туртӑмӗ пире пирӗн хамӑр атьсем патне илсе ҫитерчӗ. Вӗсем, паллах, питӗ тӗлӗнчӗҫ, питӗ савӑнса кайрӗҫ. Мӗнле ҫитме пултартӑр, мӗнле хӑрамарӑр, пирӗн пата кунччен никам та килмен. Ну ӗнтӗ пирӗн пӗр самант ҫак савӑнӑҫ хыпарӗсем, ашшӗ-амӑшӗсем, тӑванӗсем парсарнӑ хыпарсене пӗлтертӗмӗр ӗнтӗ вӗсене. Надежда Никитина ытларах Херсон тата Запорожье облаҫӗсене ҫӳрет. Тулли мар мобилизацие лекнӗ муркашсем чылайӑшӗ ҫак тӑрӑхсенче. Ҫапах та вӗсем ҫӗршыври ытти регионти салтаксене те пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑри ытти тӑрӑхсенчен парса янӑ тӗреве паттӑрсем патне ҫитереҫҫӗ. Вӑл пирӗн чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ. Ҫак ҫар операцине пилӗк хутчен кайса килчӗ. Тепӗр арҫын та Ун пек тухса каймасть пуль кил-ҫурта пӑрахса, ачи-пӑчисене пӑрахса тенӗ пек. Хӗрарӑм тухса кайсан кил-ҫурт тет вӑл тӑлӑха тӑрри ун пек туйӑнать. А вӑл вот ҫӳрет, уна пӑхмасть, килте те тӑвать хӑйӗн ҫак ӗҫри ӗҫӗсене те тӑвать хӑйӗн ӗҫленӗ вырӑнта. Тата ҫав вӑхӑтрах вӑл ҫар ҫыннисене те пулӑшма пултарать. Ун пек тума тепӗр арҫын та унашкал пултарулӑх ҫук темелле. Вӑл хӑйӗнпе хӑйӗн хыҫҫӑн ҫынсене ертсе пыма пултарать. Гуманитари пулӑшӑвне леҫме Надежда Никитина отпускра ҫӳрет. Кирлине пуҫтарса ҫитерсен вара административлӑ отпуск илсех каять. Тӑван тӑрӑхӑн, ҫывӑх ҫынсен, ашшӗ-амӑшӗн, мӑшӑрӗн саламне, тӗревне, ӑшшине илсе ҫитерме васкать Надежда Геннадьевна.